E direktor algun siman pasá a duna di konosé ku AZV tin un surplus di shen mion i esei ta algu di aplaudí ku AZV tin un buffer, pero nos ta wak ku e parti ei ku nos ainda nos tin nos grandinan ta pagando pa nan remedi y esey ta algo cu a duna di conoce pero en februari lo bin un cambio, pero awor cu nos ta na april, fin di april bayendo pa mei y ainda no tin cambio di esey. Dus p'esey nos ta duna di conoce cu nos lo acerca e minister di Salud y tambe e director di AZV pa wak con leu nan ta, na unda la keda pega y con nos por yuda pa nos grandinan, nos pensionadonan por haya nan remedinan. Pasobra ya ta tarda basta. Tambe e parti unda ku e wachtlijst, mi a komprondé i mi a tende ku e wachtlijst no tin dòkter pa traha den e kaso aki. Pero mi ta kere ku nos tin ku hasi un tiki mas esfuerso pa bai buska e dòkternan aki. E dòkternan t'ei, solamente bo mester bai buska nan por ta na un otro siudat. Na den kaso aki mi ta papiando di Colombia, na unda tin dòkternan ku ke bin Aruba pa yuda baha e wachtlijst aki na Aruba. I esei mi ta kere ku nos tin hendenan ta wardando tres pa kuater luna promé nan wak un spesialista òf promé nan hasi un tèst di stoma òf di tripa i nos tur sa esei. Mas bo tarda, mas kompliká e malesa ta bira. I p'esei nos ke bai bai puntra e minister konserní i tambe e direktor pa haña algun splikashon tokante e tópikonan aki.